Hai semuanya, gue Zeno. Hari ini gue pengen lanjutin lagi mainin game Seduction of Beauty. Kita udah masuk ke chapter 3, yang mana ternyata tuh kita mesti merhatiin benar-benar pilihan kita supaya love-nya itu cukup untuk masuk ke chapter selanjutnya. Ini dia tricky part-nya. Mudah-mudahan sih gue masih tetap bisa dapetin si Rosie karena dia yang gue incer. Dan apakah kita akan ketemu sama cewek baru itu yang di gym ya, kalau nggak salah. Kita langsung masuk aja ke game ya, yuk. Go, chapter 3. Ya nih, gambar depannya udah si perempuan itu. Gue lupa lagi namanya siapa. Singing ya, kalau nggak salah. Dia teman sekelas kita dulu. Langsung aja masuk. Yuk. Kita pindahan kemana nih? Siapa lagi nih, cewek baru kah? Ni shi yang, ni ku shen ma? Wo mei ku. Ni shen, ni zenme zai zhe? 我来上班啊 Itu air mata apa ya? 你这业绩还有哭的时候啊 你不知道 我这个月光提成2万块钱 准客户都有50多个 那你还哭啊 我都替你高兴 公司跑了 现在我一分钱都没拿到 不是吧 才几天就跑了 我还准备找你取点经呢 你别哭啊 别人还以为我欺负你呢 我能不哭吗 那你哭吧，我走了。哎，你拿行李箱干什么？现在班上不了了，也没地方住了。那这么巧，我室友刚走，你要不去我那儿住？ Waduh, karena gue nggak suka, gue nolak dulu.算了吧，去你那里不太方便。有什么不方便的？我们都认识这么久，都没发生什么。 Kenapa ya? Lah, dipaksa tetap. 和租的女孩走得匆忙，还有一个月房租，偷偷住进去就是了。还有这样的好事儿，那我就不客气了。你在这里等我一下，我去洗下脸，妆都哭花了。Rambutnya lepek banget dah. Salfok gue. Ke kamar yang di kiri, kamar yang di kanan. Kalau ada, gue pikir kamar yang si cewek ternyata bukan deh. Kanan kiri. Kok gue lebih milih kanan nih. Kanan aja dulu. Kamar beneran. Bukan, di sini kan? Loh, tiba-tiba. Langsung pakai dress merah gitu. Yang 女孩都搬走了，当然什么都没有了。 我还是住隔壁吧。隔壁，你想得美。Ini cewek di sini sering banget ganti baju ya, ngomong-ngomong. 看不出来啊，这样的美女在身边都没有发现。Apa nih? Lah, kok dia malah. Ngapain coba? Gue pikir agak terlihat, ternyata bukan. Ini game gini banget dah. Buset. 还在做梦吗? 不是做梦. Kenapa 4-4-nya bisa di sini? Kalau ceweknya ada 6, ntar 6-6-nya ada di hadapan kita. Lagi-lagi gue pengen dia sih. Paling cakep, sumpah. Terus yang kedua kok gue malah demen si ini ya? Si Zhang Xinyan ya? Mukanya lebih natural gimana gitu. Gue sia dulu dah. Xia Ruxi, kamu kenapa di sini? 是美先让我来的。 半夜三更的，你们想干嘛？有事吗？ 你这位 robot 的。我几万块钱的工资就不能这么算了吧？天天带姐妹们几个过来，就是为了拿点东西讨回公道。
掏空倒也不是这样的掏法，这就是偷啊。那你偷不偷？偷不偷？偷不偷？偷不偷？Still， 想办法，怎么把门打开吧？我有钥匙。来，我在外面放风，你们进去。我给你工具呀。不行，他们留一个人在外面，你必须进去。嗯。pilihnya suruh jaga luar ya. Lim Yuan, sorry ya. 好啊好啊。要是有人来，我两锤就把他踢走了。你们放心进去吧。哎，啥来？我杀了白家呀。老板太狠了，把东西都搬走了。Tapi kok dia senang? 忙活了一晚上，什么都没拿到。虽然什么都没拿到，但是我们几个的友情更深了。要不晚上去我家一起吃点宵夜？好呀。干杯！啊 ？Random banget dah. Waduh, cakep banget. Kenapa semuanya terjadi dengan sangat cepat deh? 可以帮我剪一下吗？Aduh, ini cewek kelima kah? Muka-mukanya agak-agak jadul-jadul gimana gitu. Kita ambil barangnya atau lupain aja? Pasti ambil lah. Udah. Buset dah, jatuh semua kah? Sengaja banget dan nyerak. Opang, kenapa? Sisi nih ya. Kayak dewasa banget ya. Oh wow. Fong, di sini. Oh bos. Gila punya bos kayak gini loh. 今天谢谢你啊，如果不是你，不知道会有多狼狈。没事，举手之劳。公司怎么一个人都没有？ Waduh, berat lagi nih. 今天星期天，大家都休息啊。啊？我现在没有上班。连礼拜几都不知道了。你没工作吗？嗯，是有一段时间了。我们公司是做金融的，你会吗？不会。那你会做什么？ Bisa mengemudi, bisa programming, bisa ngedit. Lah, kita lulusan apa dah? Bisa mengemudi doang sih, kayaknya ya.Apa ya, bisa ngedit, bisa programming. Gue pilih yang tengah. Di komputer 编程这一块，我还是有点经验的。Oh, yang ini tuh tanda pause. 但是编程就不需要了。嗯，我nggak butuh。你先过来给我打杂，剩下的以后再说。Waduh, kerjaan apa tuh? Kok tiba-tiba abis aja nih chapter 3?Rosi gue, waduh, Zhang gue ini abis nih love nya, kurang kah? Oh oh, kurang loh. Gue mesti hati-hati nih milihnya nih. Kita harus milih jalur yang paling jauh ya berarti ya. Tapi semuanya sama. Ternyata gameplaynya di situ ya. Oh, karena gue di sini nolak gue. Kita skip skip aja dah. 那好啊，我反正也没地方去。Nah, ini kan lumayan nih nambah nih. 和我合作的。Cuman beberapa adegannya ada yang aneh banget dah. 你在这里等我一下，我去洗下脸，妆都哭花了。Cepet banget semuanya gitu, jadi kayak belum sempet ngapa-ngapain, tahu-tahu udah kelar.Tadi kan gue pilih kanan ya, berarti sekarang gue pilih kiri. Ada yang nempatin. Waduh. 你在干什么？Oh, kamar dia. 你的房间在隔壁。Hehehe. Ini udah sih, tapi pengen nonton lagi.看不出来啊，这样的美女在身边都没有发现。Ini juga udah.
aman tuh, aman, nggak ada apa-apa. Iya ya. Gue kapan ngupload ini game ya? Udah mau itu lagi. Bahaya. Ah? Hai, sumeng mah. Tadi kita udah nanya si ini, gue pengen coba nanya si Zhang. Zhang Xinyan, ni zenme zai zheli? Shi Shi Ying jiao wo lai de. Gao bu tong. Sebelumnya still gue pilih Dawn Steel. Tong liu hou. Hou ji mo gou de shi wo shi bu hui gan. Na ni zao ba, bu yong ni le. Eh, na wo men zenme jin qu a? Wo you yao shi. You yao shi bu zao shuo. Wo zai waimian. Sekarang gue pilih siapa ya? Xia deh. 好啊好啊，以我多年的职场经验，谁来我都知道是干什么的。 Coba kita lihat apakah udah cukup atau belum. Dikit lagi. Sulit juga ya. Gua coba tanya ke ini ya, belum. Shiying, tamu zenme zai zheli? Shi wo jiao tamen lai de. Di sini gue coba si Zhang. Hao hao, wo yanjing zui hao le. 100 mi zhi nei lian zhe cangyi dou kan de dao. Buset. Banyak juga nih nambahnya ini. Oke. Oh, berarti tuh tiap kali chapter ya ganti, kita harus fokus sama orang yang ada di chapternya ya. Baru bisa next chapter. Oke, chapter 3 kelar. Yang mana gue ngulang berapa kali tadi ya, untuk bisa lanjut ke chapter 4. Dan gue gak tahu sih apakah kita tiap chapter ya itu harus fokus sama cewek yang ada di gambar ya itu atau enggak. Tapi dari chapter 2 tuh kayak gitu ya. Kalau kita fokus sama cewek yang ada di gambar itu naiknya lebih banyak hatinya. Makanya bisa lanjut ke next chapter. Ya, yang pasti sih gue masih tetap pengen dapetin si Ruosi. Mudah-mudahan dapet ya sampai akhir. Kita ketemu lagi di next chapter ya. Thank you banget udah nonton. Bye-bye.